Kata siapa? Kata gua tahu sendiri. Ya udah dah. Lo kagak usah main gitar, nggak usah nyanyi, juga kagak usah baca puisi. Terus gua mesti ngapain? Dia sukanya apaan? Yang gua tahu sih dia suka nyanyi. Lo tau dari mana? Kira-kira aja. Lo cek lagi aja, bener. Ini uangnya, Bang. Ya, makasih, Bu. Agak salah ini. Kenapa, Jak? Gua dikasih duit 100.000. Ya udah, Jak. Besok kalau dia naik lagi, kembaliin. Ya. Abang, Bang, maaf. Tadi saya ngasih uangnya salah. Oh, iya. Kasih ya, Bang. Oh. Ya udah, Mah. Papa jalan dulu ya. Iya, Pak. Aduh. Hah. Aduh. Aduh, Mah. Pak, Pak. Kenapa tuh, Pak? Kaki Papa sakit. Aduh. Udah deh. Papa istirahat dulu ya. Jangan jualan dulu. Iya, Mah. Aduh. Aduh. Din. Lu belum jalan juga? Itu, Be. Kaki Bang Deddy sakit katanya. Hah? Sur, angkat. Coba gue lihat ini. Depan, depan, depan. Aduh. Aduh. Oh iya. Nanti kalau Bang Harun datang, bilang aja kita setuju sama rencana marketingnya. Iya, Ibu tahu. Oh, berangkat ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo dah. Aduh. Aduh. Lu badan lu gede amat sih. Aduh. Pelan-pelan ngapa? Duduk dah. Kemana? Sakitnya di sini? Bukan, Be. Di sini? Bukan. Di mana sih lu sakitnya? Lutut kanan, Be. Bilang dong dari tadi, lu kagak ngomong. Abis Babe nunjuknya ke sini melulu. Sur, bikinin gua kopi dah. Oke, Be. Geser. Jak, ajarin gua main gitar. Kan gua udah bilang sama lo, mendingan lo baca puisi aja. Ani kagak suka puisi. Kata siapa? Kata gua tahu sendiri. Ya udah dah. Lo kagak usah main gitar, nggak usah nyanyi, juga kagak usah baca puisi. Terus gua mesti ngapain? Dia sukanya apaan? Yang gua tahu sih dia suka nyanyi. Lo tau dari mana? Kira-kira aja. Lo cek lagi aja, bener apa enggaknya. Ya udah deh. Masya Allah. Lu mau kemana, Di? Mancing yuk. Mau ke rumah Babeh, Ji. Ngapain ke rumah Naim? Mending mancing aja. Ajak Babeh ya. Perasaan gue sih, Naim kagak mau ikutan. Ulu-ulu, Ji. Mendingan tanya dulu, atuh kan rumahnya juga deket. Iya dah. Ayo. Ayo. Pur, hati-hati. Bang Udin itu saingan berat kamu, Pur. Selain Bang Udin, Bang Salim juga saingan kamu. Enak aja, gue disaingin sama mereka. Nggak level lah. Maksudnya, lu levelnya di bawah mereka? Mereka yang di bawah gue dong. Assalamualaikum. Bang Salim, ada apa? Kagak. Cuma mau ngecek. Gimana? Air lancar kagak? Lancar. Syukur dah. Kalau genteng masih kebocor kagak? Biasa. Sekarang kan sering musim hujan. Enggak. Oh. Kalau listrik bagaimana? Masih suka ngejepret kagak? Enggak. Bagus dah kalau gitu. Oh ya, ini bekas sarapan. Apaan ini? Biasa. Pisang goreng. Ih, Bang Salim tahu aja aku belum sarapan. Makasih ya. Lo ngapain ke rumah Ani? Itu rumah babe gua, bukan rumahnya Ani. Ani cuma ngontrak di situ. Iya, gua tahu. Terus ngapain lo ke situ? Gua cuma ngecek air, ngecek genteng, sama ngecek listrik. Tadi yang lo kasihin apaan? Pisang goreng. Maksudnya buat apaan? Gua cuma ngasih doang, kagak pakai maksud. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Beh, saya sama Haji Murad mau mancing nih. Babeh mau ikut nggak? Gua kagak bisa, Di. Sindin lagi sakit. Ini aja gerobaknya gue yang ngurus. Uluh, uluh, Bang Deddy sakit apaan, Beh? Gua kagak tahu dah. Ini baru mau gua ajak ke rumah sakit. Gua takut sakitnya serius. Ya semoga Bang Deddy lekas sembuh ya, Beh. Makasih ya, Di. Rod. Buah kelapa pasti punya sabut. Gua bilang juga apa? Naim kagak bisa ikut. Ayo. Ayo Dadin, gua antar ke rumah sakit. Duduk dah. Kagak usah deh, Beh. Mahal. Endin sakit asam urat. Surti tahu kok obatnya. Emang lu sakit asam urat? Kayaknya sih iya, Beh. Kalau bukan asam urat gimana? Ya beli obat yang lain. Obat apaan? Pokoknya obat yang bukan asam urat. Banyak. Gue bingung. Menurut Babe, Endin sakit apaan? Lah, kalau gue tahu. Kok gak tahu? Nah tadi Babe nggak percaya kalau Endin sakit asam urat. Selalu dah. Masa gue kalah saingan sama Udin cuman gara-gara nyanyi doang? Emang lo mau beli gitar juga? Menurut lu? Nah, gue punya ide. Gimana kalau Ani lo ajakin karaokean? Kalau lo bisa nyanyi, lo bisa unjuk gigi depan dia. Masa gue jauh-jauh karaokean buat nyengir doang? Masya Allah, Pur. Unjuk gigi itu mak... Ya, gue tahu, Sutisna. Gue itu bercanda doang. Orang ngomong serius malah bercanda. Orang ngomong serius malah bercanda. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Harun, Mbak Isa. Neng Nia. Bu Nur, apa kabar? Baik. Pak Sopiannya ada, Bu? Ya, sudah berangkat dari tadi pagi. Ya. Tapi tadi Bapak sudah pesan sama saya. Katanya Bapak sama saya sudah setuju dengan rencana marketingnya Bang Harun. Oh, begitu. Iya. Bun Bun. Nia kenapa? Pegel. Nyak. Nyak. Lu dateng-dateng bukan assalamualaikum malah nyak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngapa? Bikinin kue.